Góðan daginn, velkomin í fyrirlestu 14 sem að fjallar presentation layer examples er svona framhald af fyrirlestrunum á mánudaginn sem að var presentation layer design þannig að hugmyndin var í rauninni voru að aðeins að kíkja á dæmatímaverkefni sem að við gerðum og reyna að tengja saman svona þessar hugmyndir sem voru kynntar í dæmatíma og síðan að það sem að við gerum kynntar í fyrirlestru og það sem við gerum í dæmatíma. Og mér langar að byrja á því aðeins að rifja upp það sem við vorum að tala á mánudaginn og það var þessi challenge sem við stöndum framfyrir. Hvernig hönnum við vef applikasjónar? Það er það sem við erum að búa til, hvort sem það eru vefur, það sem eru HTML síður, eru matreitar, server-side eða REST API sem er þá sett til clientsinn sem að þá sækir HTML annars staðar og til dæmis í content management kerfi með JavaScript köllun yfir á bakendan sem er þá REST. Hvort sem er þá þurfum við hanna þetta og spurningin er hvernig við aðgreinum user interface frá business logikinni. Það er það sem er mjög, það er það sem er, þetta gengur allt út á, búa til business logik sem í raunum veru væri hægt að vera með console interface ofan á. Og hvernig getum við notað hlutbundna forritun svona aðeins að troðist inn í umhverfið af því að vefurinn er svo yfirgripsmikið umhverfið, það er svo mikið application í þessu, það er svo mikið noise, kóðin svo mikið hverfur inn í eitthvað, við erum alltaf að keyra okkar forrit inn í einhverjum gámum. En við tölum líka um þess að þrjá svona leigera, þetta er svona megin leigera, þetta er svona klassísku þrír leigera, presentation, domain, data source, þetta er yfirleitt svona, þessi nöfn, það er oft líka að tala user interface, í staðan fyrir presentation, það er oft talað business logic í staðan fyrir domain, það er líka talað persistence layer í staðan fyrir data source, þannig að það eru mismunandi nafn á þessu í feltinu hann úti, en þetta er í grunnina sama, þú ert með presentation sem viðmótið, þú ert með domain sem er þitt application domain, þitt það sem þú ert að sinna business logicin þín og síðan ertu með gagnagrunnin sem er data source einhvers konar, en það mest erfiðasta þegar maður er að vinna svona er að halda business logikinni í þessu domain layer því að hún á það til að svona renna hægt og rólega yfir í presentationin, datasourcein og fer svona á víða og það þýðir það að ef það kemur breyting þá ertu með marga staði til þess að uppfara og það kallar á yfirleitt kallar á einhverja boka. En þetta er heimsmyndin sem við erum með webbrowser sem sendir request yfir á webþjóninn og ég talaði að það væri hægt að gera tvennt, það væri hægt að vera með script-baserað lausn og web-baserað lausn og sem alltaf einhver configuration file. En þetta er svona hönnunin okkar, þá erum við með webbrowser sem sendir request yfir á request controller eða input controller, þannig að við erum með lag sem heitir weblayer sem er þessi controllerar og þetta view. Og í möppustruktúrnum sem við setjum upp, þá er bara pakki sem heitir controller og svo pakki sem heitir view. Þegar við komum út í service arkitekturinn, þá erum við kannski með mörg svona project og inn í því er controller, þá er bara controllerinn fyrir þennan service kannski einn eða fleiri, en þá erum við ekki með alla súpuna bara í einum controller pakka, þetta eru mörg project og marga controller pakka. En í weblayernum er kontrollerin og viewið og síðan er módelið það er í domain layernum, það er þetta sem heitir service layer og domain módel, þetta er eitthvað sem við erum að tala með næstu viku og síðan erum við data source layerin og domain er það síldar algjörlega og svona felur algjörlega data sourcein, auðvitað gæti weblayernum farið beint í data sourcein en það er líka hægt að segja bara með prinsip og segja bara ok, nei, við ætlum ekki að gera þannig, það er bara prinsip og það eru kostir og gallar við þetta. En aðlega það, ef við ætlum að láta domain layerin hjúpa data source-in, þá höldum við okkur við það. En allavega, þetta er svona uppsetningin á þessu, ef við erum með annarkort HTML5 JavaScript request sem fer yfir á webþjónum, þetta er ef við erum með API basalega lausn. Og þetta er svona það sem ég vil promóta, ég vil láta ykkur læra og það er að svona trendið í dag er rosalega mikið það að menn eru með content management servera, HTML er bara í einhverjum svona vef umsýslu kerfum, þar er JavaScript, einhverju blobbar eins og ég hef sagt hjá mér, þá erum mínu fyrirtæki, þá erum svona widget library sem við kollum,
þar sem við getum sett alls konar einingar inn á þessi þessi hérna inn í þessar síður hvað sem er í raun og veru. En það kemur request yfir á webþjóninn, webþjóninn hann er með kontrollerina og alla sína allt sitt dót og síðan kemur request til baka, þetta á að vera þessi neðri pílan hann á að vera í hínáttuna, örinn á að vera í hínáttuna. Nei, fyrir ekki, það er native appið er að kalla líka. Þannig að native appið eða HTML-ið í JavaScript geta bæði kalla á serverinn svo kemur request response til baka, það var það sem vantaði að inn á myndina. Ok, við tölum líka um Model View Controller, það er svona þessi, eins og ég sagði, þetta er svona yfirgripsmikla grundvallar design pattern, þetta er svona eitt aðal design patterni sem að menn læra, ef það er eitt pattern sem menn læra í skóla, þá er kannski þetta, en þetta er separation of concern og aðalatriði með þetta pattern er að aðskilja ólíkar einingar. Og í þessu er model, og það er view og controller. Og modelið er náttúrulega bara stateið, viewið er náttúrulega bara presentationin og síðan kontrollerinn, hann er þessi mapper á milli models og views, hann er sá sem maður stýrir og hann er svona mapper design pattern sem að tengi saman viewið, þannig að færin requestið, talar við viewið, uppfæri stateið eða sæki stateið eða gerir eitthvað og síðan kallar hann á viewið, gerir þetta þessi gögn sem viewið þarf aðgengileg fyrir viewið, þannig að viewið getur birt það sem að þar sem að það ábyrtu við talaðum í síðasta fylgjastu talaðum tvær leiðir, það er að geyma þetta í einhverjum breytum, það er svona að setja þetta í requestið eða sessionuna, annað er líka eins og í play þá er þessu bara forvardað yfir eða returna frá kontrollerinum sem er raunum verða sama. En svona virkar þetta, þú getur verið með marga kontrollerar og mörg view yfirleitt með eitt módel en það geta út að verið marg slungið módel og kosturinn við þetta er, aðal kosturinn er separation. Separationin ólíkara eininga þannig að þetta er mismunandi eininga og það er algjör regla að ef að menn byrja að blanda saman modelinu og viewinu og þá fer applikasjóninna yfirleitt í klessu. Þá fer verður erfitt að viðhalda en engin enn er að snerta þær, þær eru að munaðalausar og síðan enda með því að menn endurskrifa allt saman. Þannig að ef að búa til applikasjón sem á að endast einhver tíma þá er mjög mikilvægt að halda þessu aðskiltu. En þetta er Model View Controller munstrið, það gengur allt út á að kúpla þessa dependency í burtu, þannig að ég sé ekki það háðir bort öðrum. En þetta er svona ferillinn, ef að svona líf web applikasjóna er svona, það er input controller sem að tekur við fyrirspurninni og hann skoðar requestið athugar hvað þetta nú er og kallar síðan á viðvendi fall í módelinu og módelið fer svo gerir eitthvað og uppfæri stateið eða sækir eitthvað síðan kemur það tilbaka þá þarf kontrollerinn að ákveða betur hvað ég að gera fannst userinn til dæmis, nei hann fannst ekki þá bara sendum við eitthvað not found en ef hann fannst þá sendum við yfir á viewið sem að byrtir userinn og þetta er síðan sent í viewið og kontrollerinn fer í viewið með responsinu og responsin fer síðan til í webbrásin. Þannig að þetta er svona ferillinn settur upp í sequence diagram, það kemur requestinn á webþjóninn, hann fyrir í kontrollerinn, kontrollerinn fyrir í HTTP requestinn til að sækja gögnin, þetta er gert bak við tjöldin í play. Síðan förum við í módelið, gerum eitthvað þar, ákveðum hvaða view á að velja og síðan forwardum við yfir á viewið og viewið tekur þá við, sækir gögnin og það er út í response sem að fyrir browserinn. Nú við tölum ekki bara model view controller, við tölum nokkrar tegundir af controllerum og nokkrar tegundir af viewum. Við tölum page controller sem er í raun og veru þá bara ein síða, eitt request og ef þú blandar því saman með template view þá ertu bara komið með ASP og JSP og það dótt. Front controller sem er með svona skipanir, það er að segja að það kemur inn skipanir og það er ákveðin klasi sem á að sjá skipunina. Og svo application controller sem er svona fyrir þegar þú þarft að viðhalda stateinu miklu hérna svona milli requesta og þá er svona application controller. Og síðan tölum við template view sem er í raun og bara HTML síðan með markerum, með svona logic markerum. Og ég sleppti því að tala um transform view og two-step view. En þessi, alltaf hann er hinn, það er það eitthvað sem við ættum að þekkja. En þetta er model view controller höguninn.
það er kontainerin og okkar applikasjón hún lifir alltaf í kontainer. Við fáum inn request sem fyrir kontrólerin, kontrólerin kallar á modelin sem hann að hægra megin, niðurstaðan kemur síðan tilbaka og svo fer það í viewið og responsið fer tilbaka inn í hérna til browsersins. Nú ég tala líka aðeins API-in, hvernig þetta svona eiginlega svona líkilatriði í þessu modelinu kontrólerin, þá er modelið orðið bara svona einhver API og eitt af því sem ég vil koma á framfæri er það að gera applikasjónina þannig að við séum að nota HTML og þetta HTML það fer með JavaScript og sækir hérna einhver content í JSON og síðan er síðan populærið með því. Og dæmitími síðast, dæmitími 7, hann sýndi bæði dæmi. Signup formið er bara form sem er í bakendanum. Formið er síðan sent og það er síðan þar er einhver smá logik. Síðan sýndi í annað dæmi þar sem vorum eitthvað lookup þar sem var gerð sett bara request og þannig að dæmitíminn átti að sýna bæði. En já, við tölum aðeins API design, HTTP með get og post og allum þessum vörpum og þetta eru þessi vörp, get til að sækja, add til að bæta við, post til að bæta við og svo framvegis. Og hérna eru þá dæmi, ef ég segi bara customer eða customers númer þá er það að sækja, ef ég bæti við þá ferði inn í postbufferinn svona, þá er contentið í postbufferinnum og það bætist við og svo framvegis. En Play er einmitt með þetta Model View Controller högun, svona bara hjarta Play er akkurat þetta að vera með Model View Controller og möppustrútrunni mitt fylgir þessu. Þetta er það sem að útskýringar frá Play umhverfinu, documentationin þeirra, það kemur ríkast í kontrólerinn, uppfæri í viewið eða sækir eitthvað og renderar síðan. Þetta er svona sama sem við hefum verið að tala um. Þetta er lifecyclein. Það kemur request frá frameworkinu, router komponentin sem er með routes skrána. Hann reynir að finna rútun sem að passar og síðan er þá er bara kerfur viðkomandi controller og síðan er viewið, ef að það þarf að búa til eitthvað view þá er bara template file sem er renderað og síðan er þetta sett aftur í HTTP responsi yfir í webbrásarinn. Og hérna er sem sagt hvernig þetta er uppsett í eða þú komið með þetta inn í IntelliJ. Ok, og þá langar mér að fara hérna yfir í kóðan og reyna að skoða hann. Og það sem ég er búin að gera núna er ég tók dæma tíma 7 svona mestuleiti, getur vel að ég hafi svindlað á einhverju eða glemt einhverju. En þetta er, ég er búin að setja hann í gang, ég bara fór hérna á BOT Configuration fyrir þetta og valdi hérna þá Play 2 app og Rufan og hann stillir þetta sjálfur, borgar sig að vera ekkert að messa við í þessu. En hérna er uppsetningin, skoðum aðeins hvað er inn í þessu. Hér eru kontrólerinn, þeir application kontrólerinn, ég breytti honum aðeins þannig að hann myndi bara fara yfir á render og þetta er það sem er kyrt, application index er kyrt þegar þú ferð yfir á localhost og ástæðan fyrir því er þetta hérna. Hér er routes-tablan og hérna er þá bara get með slash og þá er farið yfir á controllers.application.index, þetta er bara kyrt. Og hérna sjáum við fleiri dæmi rútur, hérna eru tvær, annað er get og hérna er post og ef það er get þá bara fer hann á blank og ef það er post þá fer hann á submit. Og svo er hérna að færibreyta svona dæmi það hérna. Þannig að þetta er eitthvað sem maður þarf að hafa tök á að geta sett inn. En application controllerinn, hann er bara svona, hann fer yfir á þetta hér. Og ef ég fer í browserinn og geri localhost, þá kemur þessi síða. Og nú sótt hann þessa frábæru síðu hérna, það er einhver valmynd hérna uppi. Þetta er nú kannski ekki flott að það lúkið en þetta er svona, en skoðum aðeins hvað við erum búin að gera. Signup controllerinn, það sem hann gerir er það að hann er með annars vegar blank sem að fer og segir bara render signup form, bara signup. Signup er formið hérna og þá fer ég í viewið. Viewið er hérna, þannig að hér er signup, einhver skala skrá hérna sem að er sett upp svona og
þetta er ákveðið svona form, hann er í að nota einhverja skipanir, þetta er einhverja hjálparskipanir hérna í skala, það er ekki að breyta þessu, og eitthvað sem þið hægt er að kynna sér á heimasíðu Play, hvernig þetta virkar allt saman, en error skilabúin þau koma hana líka, eins og við sjáum, og síðan er ég með hérna í þessu, þá bjóði til DTO-klasa, Data Transfer Object, mætti heita Domain líka, ég veit ekki, það er, við gerðum eitt user hérna, user með ID, name, username, email og password, og svo bjóði til hérna konstrútur að eitt sem að sleppir ID-num, en það er yfirleitt generatað af það er yfirleitt generatað af databasenum eða þeim sem að það okkar tilfelli stöfnum og svo er ég veitna með einn ef að ég er til þess að sækja þá þarf ég að hafa ID með og svo bara getur og setja og þannig vil ég hafa þennan klasa, ég vil bara hafa hann pjúr það má ekki vera neitt vef, dót eða ekkert vef eða jason eða neitt raslinn í þessu og það eru auðvitað bara til þess að þeir byrja verið hvað sem er þessi klasa, ef ekki háðir einu eða neinu síðan er hérna registration og þá bætti ég við þarna af því að ég þarf að hafa repeated password en ég veit ekki hvað það inn í userum þannig ég bjóð bara til svona eitt sem erum fyrir hann það er marga leiði til að gera þetta en búið bara til eitt nýtt object sem er þá bara user registration sem bara er nákvæmlega eins og user en þannig að ég geti notað svona implementation convenience til þess að erfann bara að bæta við og í raun og veru er þetta mjög saklaust því að hann bara bæti við einu fíldi gerir í raun og veru ekki neitt þannig að mótilegi frekar svona þundi á okkur, síðan er það service gaurinn og þetta er svona hjúpur ofan á users service og hann er með nokkuð föll og þú setir þetta svona upp þetta bara eitt fessið, það get user sem skila bara okkur userun, ekki kannski gálegt en svona, allt í læg sem dæmi og síðan getið sótt user by int sem að við gerðum í dæmatunum fyrst og svo breyttum við þér get by username þannig að við erum bæði dæmið um int og username eða sem string og svo er ég mat user sem tekur bara user og get user by username sem tekur í username og skilar user eða none og við sjáum hérna upptæstina, hún er bara mjög einföld ég hardkóði þetta hérna með þessum görum hérna þessi þegar að kynna ykkur hvað lið þetta hérna er Rocky and Bullwinkle voru frægir teiknumynda frægar teiknumyndafígurur sem að hérna voru oft í sjónvarpinu og finnast á YouTube eða mennir að velja kynna sér það og þessi hérna Boris og Natasha, þetta eru ljótukallanir sem að Rocky og Bullwinkle voru alltaf að hérna eiga við og þetta er þessi sem ég bara hardkóða þetta og síðan að því að búa til, sem geti búið til nýja usera hérna, en sjáðu þetta er bara mjög einfalt hann sækir hérna bara ef ég er að sækja hann þá bara leitar hann eftir ID-inu og ef hann er að get user by username þá er hann að bara leita eftir username og síðan annars er það bara add user þá setur hann bara beint inn í og ég setti þennan upp þannig að þetta er bara statísku listi sem að hann er hann hangi milli ef að ég þarf að búa til marga svona user stuffa víða í kóðanum þá geti ég gert það bara með svona statískri breytu og dettur hann ekki út En alltaf hann, nú skulum við bara keyra þennan sign-up controller og við getum farið hérna og skoða þetta. Þá fer ég hérna í sign-up og þá kemur formið og formið er hérna, hann keyrir þennan hérna kóða, ok, sign-up form, þetta hérna return ok, þetta þýð að ég það returnast response 200, þeim að rétt, og sign-up er nafnið á forminu, formið er hér, Og ef við skoðum formið þá er ekkert sign-upið inn í þessu, en það er nefnilega málið að það sem að skala gerir, hann þýðir þetta form yfir í bara forrið, þetta bara breytist yfir í skalakóða og skalakóðin bætir síðan og síðan er bara bættið renderfallið sem að bara býr til HTML-in. Og þetta formið sem þá bara sett fyrst beint út og síðan geti ég fyllt það út og þá fer það og tjekkar þessum hérna tjekkar á villu búanum hérna þannig að þetta er búið að keyra núna og svo ef ég geri núna fylli þetta út þá fer hann og sendir post request við sjáum það hérna í forminu að hérna submit class sign up og þá fer hann hérna og hérna
hérna sendir þá post requestin á bufferinn og ef ég ger cancel þá fer hann á og fer hann á bara heimasíðuna. Þannig ef ég ætla bara byrjum á því að gera bara svona og þá bara fer hann hérna, feilar á öllu draslinu í signup kontrollerinnum. Hann fer hérna bara og feilar á þessu. Ef það eitthvað filled form reject þá fer hann hérna og checkar á því if filled form has error. Ef að eitt svona keyrir þá þetta has error. Þá sendi ég bara bad request sign up render filled form og þá fer hann bara og sendir hérna tilbaka sem sagt ekki hérna 200 ok heldur eitthvað annað og þá formið fyllt út aftur með öllum hérna parametrunum sem að koma hérna inn parametrarnir og þannig að þeim dett ekki út allir nema password dæma rétt og þá og error message þannig að við sjáum það hérna please enter your name og það please enter your name hérna ok nú skulum við fylla þetta út veljum eitthvað username veljum eitthvað e-mail eitthvað proper password ég þarf að gera það aftur og ég þarf að haka í þennan hérna you must accept terms and conditions sem eru hvergi specifíður en það lesi engin terms and conditions það menn bara gangast undir hvaða vitleysu sem að setja endur í þessu dóti allavega, hann ég búin að búa til accountin það sem gerist núna er það að fór þessi post request fór inn á serverinn og þá bætti hann við þá kyrði hann hennan hérna kóða og bætti við þessum hérna hvað er þetta bætti við þessum user nei hérna add user created hérna við erum með hérna þetta inn í þessum sign up controller við gætum eiginlega samin að þessa, þetta er eiginlega sama en ákvæm að hafa þetta svona en þessi hérna þetta form hérna, þetta er bara eitthvað sem að play setur upp og endilega kynni ykkur betur hvernig þetta er gert, hvað er að baka þetta er ekki magic í þessu, þetta er bara kóði þetta er einhvern veginn ef við erum að gera þetta alltaf nú erum við að búa til þennan gauður hana, þannig ég get farið hérna user details og sagt hérna heyrðu, ég ætla að fá þennan hérna og þessi user detail sem við gerum svona, þá kemur þetta hérna þessi user detail hann er þannig hérna details að hann er með þetta javascript fall þannig að bak við nappin þá er þessi javascript, hérna formið og hérna er onclick get details og ef hann keyrir þetta fall hérna, get details, þá fyrir hann og býr til XML HTTP request og keyrir þetta get hérna og svo þegar það er komið svar þá bara sækir hann þetta hérna í document element by id og populærar þessa hluti hérna ef þetta var sem sagt 200 sem sagt statuskóðin þá setur hann þetta inn er hérna eru sem sagt breytunar sem við erum fengnar þá sækir hann bara elementið það eru þessi element hérna í þessu hérna þetta hérna id name password, id name, username og passwordina e-mail og þá er hann að setja þetta hérna sem að kom hérna tilbaka í þessu hérna responsi og popular er þetta sem sagt dynamist í kerfinu þannig að þetta kemur hérna svona beint inn í þetta ef ég eins og var, já ég líka slegin hérna Boris hann hlýtur okkur maður líka, já Boris síðan slæg ég bara inn hérna bara eitthvað og reyna að finna þennan, þá kemur user not found vegna þess að kóðin hérna nei, user controller hérna er sem sagt get user fallið og hann kallar á þetta hér user service get user by name nú ef ég fæ null þá sendi ég tilbaka not found hins vegar sendi ég tilbaka ef ég finnur þetta, þá sendi ég bara yfir á JSON sendi ég u yfir JSON strengin og þá fæ ég þennan JSON texta tilbaka, þannig að ég gæti gert hérna users get
Ups. Nei. Svona. Þannig að þessi rútun finnst ekki. Og það er engin default error síðan sem hefði það koma hérna. Þannig að þetta er það sem að hann er að fá tilbaka þegar að þetta er, hann er því að mixa saman tveimur formum. Þetta er ekki til heldur, ætti að vera til. Svona. Þannig að hann fær þetta tilbaka og popular síðan HTML með þessu. Þannig að þetta er uppsetningin á svo annað er svona eitthvað sem við þekkjum óskaplega vel. Bara benda á main, það er svona all-templateið og hinir eru síðan alltaf að nota main. Hérna, main, HTML, Rufan og þá er hann sérst að nota hitt formið, hann sérst kalla alltaf á main fallið og til dæmis inn í details, gerir það ekki, jú, main user information, hann notar alltaf sama. Nú, það sem við gerðum líka var það hérna í public, þar settum við inn þetta bootstrap dot og það er hægt að setja eitthvað meira henni. Ég setti þetta bootstrap henni þannig að hann kemur með aðeins öðruvísi útlit, síðan kemur í svona einhverjum svona stíl sem er fallegri heldur en bara allt í berg og beðum. Og svo erum við hann að footer og þetta er bara einhver stælsít sem að ég er bara að nota og enn í raun og skiptir svo sem einhver máli þannig séð. Þannig að þetta er uppsetningin á svo, ég setti hérna lippin inn, þetta var það sem var afhent með, þetta var bara allt klappið, sko, ég notum ekki helmingin á þessu, en í staðan að vera að reyna að finna út hvað þurfti að nota mínimum, þá setjum við inn hérna. En ég ákvað að gera þetta, ég fann ekki alveg út hvernig áttu að vera með POM-fælin inn í þessu, þannig að við slepptum honum í þessu sinni, en ef að menn vilja nota POM-in í þessu samanlega, endilega hérna, finna út hvernig að gera það á póstiðin á Piazza eða þið eru komin með eitthvað að lausna því. En þetta er bara gott heita, þetta er svona smá dæmi um Model View Controller aðeins til að tengja saman fyrirlesturinn og dæmatíman, þannig að látum þetta bara gott heita. Í næstu viku skoðum við síðan domain layerinn og hvernig við organisum hann og documentation og einhverjum leins. Það örfið þið bara gott heita.